Na Wakomori, ridjulwa nao, tukufu. Ngapvo hata wadzadze walona wana, wahundra wanaume watsusubuti ulolwa, ngo wahare mdru mmatsi djo djaka uhare ngo wana. Ngo mfikiri mza. Pvo futowe fatiha, baada mtowo sha pvanu inu darasa toujours. Pvanu hweleza zembi zinu, ili zike dalao, iyo darasa muhimu. Ngapvo wadzadze walona wana wa 15 ans, na wana wa 20 ans, na wana wa 12 ans, watsungo parisa wandru waume walo wahara. Sababu ngutsotwali, ewe kana tsodja maudu yadja yaona, ye mwana woyi yapvamba kiloto dahoni hunu ya mrenga ya mredjisa kafa. Ewe kana tsodja yaona woyi yarenda djipvanu yadja yarekishe mwana. Wallahi lazim, zo ngizo. Hayi. Izo zidjiri, ngazidjiriyo. Ngapvo wanaume walola, warengo wana ho wandru washe hawo. Twabia za shinyama. Twabia za animali. Hata inyama kushwa kayiri, na pvo ndjade ya mdru yonde Kur'ani nde yahamba. Mdru atsamba fundi hafanisa mwanadamu na inyama, tsi ndami, wo Mungu. Apvo ngondeyo, apvo ngondeyo Mnyezi Mungu yaumbe dunia ukande yazama. Na apvo huru hangami. Mnyezi Mungu hamba, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Ngapvo wanadamu woko wo hama zinyama. بل هم أضل. Mnyezi Mungu hamba, sha wo wayi raha ne zinyama. Wo wayi raha ne zinyama. Ngudjo hamba, wowo ngwawo plus dangereux plus que les animaux. C'est ça, c'est Allah qui a dit dans le Coran. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Izo ngizo. Haizo, eka tsi retard utowe fatiha na mnekane dua, mdru atsihe usiu. Hauka zinu nimwambia woni zinu, inu darasa muhimu, yo nambwa ilmul hali. Inu darasa muhimu zinu namba, sababu fu pveza urinike dua, pveza utowe fatiha, udjo urinike ila dua randzi. Badi inu yo hambwa ilmul hali. Ndezi hali zahatru. Nde namna riliyo. Nde namna maesha yaliyo. Wofu, haiwa. Mdru ngutsodja lola dahoni, hari daka uharenge mwananyahe mdrumshe. Halala naye. Wofu, twabia pvo kwatsi zinyama kwadjo subuti, ya uparo ziwona. Uparo ona ngamia ifanya twabia djizo. Uparo ona mbuzi ifanya twabia djizo. Uparo ona mbe ifanya twabia djizo. Mdru ngulalo noyi, lepvaha lotsodja lika lantsiza lepvaha uka wende mwana hahe. Ewa wallah, hata emapvaha, yo kadofanya twabia djizo. Hata pvaha, même le chat ne fait pas ça. Même le chat. Pvaha mwana mme, eka ngawona pvaha wotsona lepvaha lirambiyo lidja lika lantsiza, ngalitsabuho ne mwana, ngalitsabuho ne mwana. Na lepvaha lendza nvuu. Ye mdzadze nda lala ngu reposer pvahe lepvaha ku ngalitsabuho ne mwana. Liwono mdru ado andza tsengele pvala, lidja lidungu mdru. Hata nkuhu yotsodunga mdru. Nkuhu, udo tsengele mwana hudungu. Namna mbezirishiye. Nkuhu, poulet, le poulet, yotsodunga mdru kautsengele mwana. Yi, twabia mbi. Twabia mbi. Djo unisamihi ba ngapvo wadjo utabiha ezo nambao. Djo andza nipveze nizie ntsoni kaondro dua. Wofu yenifai. Basi, naritowe fatiha rimnike ne dua. Ba ngapvo wadjo utabiha ezo nambao. Zidjo uwatushe hakuye roho wadjo andza nipveze nizie, uka ngazidjiriyo hakuye malaho. Radja lola dahoni, haka uharenge sœur de sa femme, nde mwana shahe mdrumshe, hamrende hawara mliziyo, radja lola dahoni. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Mdru aprésenter we mwandzani, mdru arenge mwandzani amrende hawara. Ewa, ye ami. Oyi nde mwana mdzani wangu. Ayi, ndiuriza. Ye ntsombio kase ami préfère, ngomrengo tsena uke hawara hahe, ulale naye. Badi aibu ndziro, badi Wakomori ngarendo wa dépense. Ye utsodjodjoka, wende mwandzani wangu ridunga nawe kanga rohao. Wende mwandzani wangu rasoma pvwadzima. Wende mwandzani wangu mo mdjini. Wende mwandzani wangu rikuwa harimwa ze mahafali mapvadzima. Na pvala huka wa humrenge, humrende hawara ngolalo naye, kurantsi ba yo ushetwani. Kurantsi ba wo ushetwani. Kurantsi ba wo ushetwani. Tsi haki. Fundi, ngamdjo mnika ne dua pvasa mke wa makini, ne fatiha ridjoka hitowa leo ba leo usiku wa djumwa mdjo towe fatiha, mtsidjoka na fidjo, sha ngamdjo mnika ne dua, ili randzi he dua, ne mana he dua iyo, ngeri towe fatiha, wakati ngaridjoka tranquille. Nariwafikiane ke liyo, ngamdjo continuer pvasa, nimnikeni ye dua, ili randzi he ye dua, Eka ritimizi, ngeritowe fatiha yahatru sontsi pia ridjitamani, ritamani ze fami. Hauka ne ndo tiye dua pvasa ngedjo umenya ze ndrongoo pia. Sababu ndi, hauka risa rindjia harimwa darasa direct. Risa rindjia harimwa darasa déjà wasuli 50 minutes. Yapvo naritso continuer, ritimizi ritowe dua randzihe ra juste re dua. Wakati yo ritowe fatiha yahatru ridjiconcentre rikentsi, ripvahe dua rasi, ro wana, reze fami, ridjitamani. Yo nde namna rasa rawafikiana. Ewa naritso continuer, ritsirudi rite dua pvasa irenge 20 minutes, ngerudi tsena djarandisa ila randzo risome darasa he dua. Na rinikiwe dua, ye namna hayo randzi, ngerendedje. Subhanallahil azim. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, mdjo unisamihi, ba yo urisa, yo urisa. Sha ha utimizi le point inu, ndjo ndjio harimwa le suala lahe dua. Ili rimninkeni. Ngeridjo ritowe fatiha yahatru, mdjo unisamihi, miongoni mwa ze habari zirisao. Yaani, mdru katsudjua ngutsalwa ndahupvi. Wababa wadja walola, waridi wakauha warengo wana waho wandruwashe hawo. Mdru aprésenter waye mwanamshe wa mdru, mdru arenge mwanamshe wa mdru amrende hawara. Ewa, mdru adja aprésenter mdru hundro dahoni se masweri, mdru arenge mwanamshe wa mdru. Na pvala hamba ye mwandzani wangu, pvala hamba ye mwanama. Katsudja yantsaha officiel, katsudja ndza nilole mwanamshe waho, ashe. Pvala asa arenge mwanamshe wa mdru amrende hawara ngulalo naye. Na pvala mi nde mwanama. Wala nde mwandzani namprésenter dahoni, hadja pvala harenge mwanamshe wangu ngunifanyiso cinéma, ngunifanyiso kaseti, amrende hawara ngulalo naye. Ishi, nde namna. Haya, iwasili daraja hii. Mdru aprésenter ya mdru mwandzani, waye nde mwandzani wangu, harenge. Wala mwandzani amrende hawara. Subhanallahil azim. Yaani, mdru katsudjua nde daho bo fundi mnisamihi. Haya. Wadja na ndjini, mdrumme hadja, habalaze ndrabo pvahe, oui, c'est ma cousine, c'est ma cousine, c'est ma cousine, c'est ma sœur, c'est ma sœur. Baadi wona nkalizi. Ndjaparo ona mdru yalala ne mwanamshe wahe. Mimi ndjaparo ona mdru yalala ne sa cousine. Ingo tsolala we ne sa cousine. Bo cousine. Cousine. Toi, tu dormir avec ta cousine. Epvanu dje. Djelewe hadisi. Epvanu kudjamba uwo mwanamshe waho. E kudjamba uwo mwanamshe waho. Badi, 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 badi wasubuti. Bo fukuda zede pvanu, badi wasubuti. Ho mdru tsodja, tsabu ye, tsabu ho mdru tso pishe adui. Mdru alise adui. Ngwadjo ufa waone. Ngwadjo ulipvwa zo pvo bangweni kiyama. Bo fundi ndjia, tsamba mdru, amtimizile suala lili. Mdru nake makini, iwandzo ye dua, amdjo itowa. Eka mdru katsi prêt raha, ye dua iyo, mdru na déconnecter yendza he randzi. Nitowe usiu unu randzi. Ba inu muhimu, inu ambwa ilmul hali. Inu muhimu, raha nidja mnikane dua, inu muhimu zinambao. Inu ilmul hali. Ngwadjo hufa waone pvo bangweni kiyama. Ngwadjo hufa wawasuli makaburini. Watso wasuli Mwenyezi Mungu, waone utungu wa duniani. Ngwadjo uona utungu wa kaburini na akhira. Ho mdru tsodja rendwa cinéma, yapishe adui, yalise adui. Ye mdru madjambe wo ise masweri. Mdru ya berger. Ye mdru mshe hafili. Ah, c'est la sœur de, c'est belle-sœur. Ah, c'est belle-sœur. Ah, c'est belle-sœur. Mdru ya fenofu, yatsopishiya mdru, uka wende mwanamshe wahe mdru. C'est la sœur de mon mari. Ah, hanambia uka wende mwanamshe wahe, wende mwanamshe wahe. Hanambia uka c'est la cousine. Wende yazalwa na mwanamahe. C'est la cousine. Ntsopiha no mlisa na humfwaria. Nipiha ndje nimhaliye, ça va, ma cousine, ma cousine. Bo maswe, masweri. Bo ma cousine, ma cousine. Bo maswe, masweri. Mdru atsopa no fuha na pvala mdru harendwa cinéma. Na pvala mdru harendwa kaseti. Pvale mdru mme ngutsolala na cousine. Pvale mdru mme ngutsolala na sa sœur. Epvanu ngutsolala na sa sœur. Yapvo yo wasuli daraja hata wawalola. Epvanu ngololo ta sœur. Pvanu ngololo ta sœur. Badi wona haya, badi wona nkalizi. Badi wo wasubuti. Idjana kudja namba wonde mwanamshe waho. Halafu leo ngololo mwanamshe waho. Pvanu ngukaulala ne mwanamshe waho. C'est quoi ce n'importe quoi ? C'est quoi ce n'importe quoi ? C'est quoi, c'est la merde ? Fundi, non, c'est quoi, c'est la merde ? N'importe quoi ça. Tu dormir avec ta sœur. Halafu mi mdru mshe udo nihada uka wala mwanamshe waho. Ndende napihe. Ndje nilise. Na pvala, ngo mrengo. Uleze nvu zahangu. Ngamdjo uzilipva pvo bangweni kiyama. Mtso zilipva pvo bangweni kiyama. Ngamdjo uzilipva pvo bangweni kiyama. Haze pvo, ngamdjo uzilipva pvo bangweni kiyama. Waka urenge mwanamshe waho, tsintabishe, urudi udja una bandra boka we mwanamshe waho. Tsika apvo tsido mpishiya no mlekeza no mrongoza, na pvala ngamtsingo na sinema na kasete. Wayi tonton, tsabu wadungu amba tonton. Wayi tonton. Ipvanu ngolalo na tonton. Tsabu wanashe wao pvao wanawashe. Wadungu amba c'est mon frère. Wala mon frère. Wala tonton. Entswara ruhishiya ngulolwa ni tonton. Tu maries avec tonton. E apva yakati mwana ena kudjamba, pvo yadodjo daho no amba tonton. Apva ya ena ikudjamba wala tonton. O wana haho wado mpara tonton. Pvoko wana wa Farantsa wo, mashallah, très, très, très mignon là. Mashallah, Mngu nawabariki. O wana hatru wazalwa Farantsa sont trop mignons. Wo handze matonton. Wo handze wadjomba hawo. Sho wadjomba nde makaliboshi. Wo kwana hadja nawo. Wo kwa watsaha. Wadjomba, wo kwa watsaha. Sha wana wazalwa manga. Harimwa wandru wako wandza haku tonton. Yani kubala ngudjo nika djeo. Yani kena noti. O wana wo udjibiwa hata tonton. Mimi wana nasho hangu walo Paris na dahupvi neka waniwono, apvo tonton. Awo tsorambiwa wadjandja mndru. Tonton. Eka ntsu wapara harimwa telefoni, tonton. Udjibiwa hata, wallahi lazim. Wana wazalwa manga uhandza tonton haku. Sha masikini ze tonton zo tsoka makaliboshi. Hata hotsobala mna 50 euros yanike mwana mwanamshe wahe. Usiku ya pviro dahoni yetsoka maruvu. Tonton, tonton. Tonton, tonton. Toro mono poshoni, bo tonton. Ongolipvwa 1000 euros na 1500 euros. Jamais. Woyi tonton, tonton. Woyi tonton. Subhana, pvanu ngapvo tonton, ngapvo tonton. Namnisamihi rindjio harimwa ila darasa, ba hakika ça fait mal. Hauka ngapvo tonton, ngapvo tonton. Yo différence ya tonton na tonton. Ngapvo matonton ho malahoni. Wadjirenda tonton, mais c'est pas tonton, mais c'est tonton. Tonton, wori ndo mwisha hale ne makoko hatru, mndru wa nkalizi, wa ndrabo, wa ushi, hado ambwa tonton. E makoko hatru wado rambia, ntsudjo ya paro mwishiya, hado isha zala halele za tonton, ha tonton, wari wo tonton, mndru wa ndrabo na nkalizi na hadisi za ushi, hado ambwa tonton. Bahi ngapvo matonton qui sont venir tonton, warende hama tonton. La hawla wala quwwata illa billah. Ho tonton wa 50 euros apve mwana mwanamshe wahe jamais. Hapviro dahoni ho tonton wa 20 euros kana mpembe ndru mle jamais. Ndo tsobira tonton, pvala basi mpaka nahoni hata na mpaka mwahani. La hawla wala quwwata illa billah. Udje wishiye mwanamshe ula ulo dahoni yaka udo ambiyo wana ka woyi tonton, woyi tonton, udje wishiye ka ngulolo. Yani ye mwana, yani c'est détourber la tête. Les enfants sont détourbés toute la tête. Maman, mais tu as dit tonton. Oui. Mais il va te marier. Oui. Et comment tonton, il va te marier ? Parce que tonton, il a détourné. Maintenant, c'est Toto. J'ai pas compris, maman. Parce que tonton, il a changé. Maintenant, il vient Toto. Ah, maintenant, c'est pas tonton. Non, non, c'est Toto. Merci, chérie. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu narauni yarihifadhi, ngarindjeo harimwa ila dua. Tsiparo mninkani ye nusu yahe dua. Leo nganimnikoni ye kamili yahe dua, esheleye ze minuti. Risa ngarindjeo harimwa ila dua. Mwenyezi Mungu narinike ze baraka za usiku wa leo wa djumwa, narambe amina, ili ridjo utowa ye dua o wakati nda unu wo. Mwenyezi Mungu narinike ze baraka za usiku wa leo wa djumwa. Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Mwenyezi Mungu ahifadhi ye malaho yahatru, yahifadhi yo wana hatru. Mwenyezi Mungu yalekeze malaho, yanike twabia ndjema na malezi mema. Haina mwanadamu Yakene yala malezi, ngasina madhambi, sha mndru nakene dhambi, ukasi wanadamu, ngasina erreur na madhambi, sha tsi twabia, pvoka wo, yaani hata ezinyama, kazadjo subuti zifanye. Mwenyezi Mungu narihifadhi, Mwenyezi Mungu yariauni, Mwenyezi Mungu yarirende wana hindru, yarende wana hatru hindru, yawarende wana wa baraka, yawarende wana wa maesha, yawarende wana wa maesha mema. Mwenyezi Mungu narinike ze baraka za leo, za usiku wa leo wa djumwa, hauka unu usiku wa kheri wa baraka. وعلى هذه النيات, wala fundi hamba ngorontsa dua hata ho mwisizoni ashe, na nipveze nitiye Fatiha pvasa ili ridjo humnikani ila dua, ne namna he dua, ne namna ya huisoma, ne namna ufanya, ili rimnikeni yo tranquille, hotimizi, ridjo uziya. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka na maesha mema usiku wa leo, usiku wa djumwa, usiku wa kabuli dua, ize dua zo ukubaliwa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Allah, ngarihuombao heze baraka za usiku wa leo wa djumwa, urinike utukufu wa heze baraka za usiku wa leo wa djumwa, neze baraka neze kabuli za usiku wa leo wa djumwa sontsi pia. Haina ulo harimwa taabu, umtole ze taabu zahahe. Haina ulo harimwa maesha madziro, umtole ye maesha madziro yao. Ye wandzo yahundre wana, Mwenyezi Mungu djaaliye yahundre wana. Haina wandzo yahundre maesha mema, Mwenyezi Mungu mnike maesha mema. Ye ulo harimwa taabu, umtole ze taabu zahahe. Ya Allah, ngarihuombao heze baraka za usiku wa leo, usiku wa djumwa. Ngarihuombao he masihu yanu, no usiku wa leo, usiku mtukufu unu, ngarihuombao he madzina yahaho yo matukufu yontsi pia, ngarihuombao heze swifa ndjema zahaho. Sontsi pia ngoriwono, ngowono wana hatru, ngowono ze famiyi zahatru, ngowono ye utsina mwana yadjwandza hundre mwana. We ini yadjwandza azaye, katsuzaye, Mwenyezi Mungu ngomwono wandru walo pvanu wontsi pia. Hau ngena mwana utsi pvanu, hau mdzadze utsi pvanu yadjwandza azaye, no katsina ze mwaye. Hauka wende mwinyi umnika mwaye za uzaya, mwinyi umnika wo unono, ngapvo wadjwandza hundre wandru waume, no kwatsinao, na wadjo handza wandru waume, ngapvo walona wanaume wadjwandza wawalole, sha katsukiri kwatsu djitamka, ngapvo watsona wo hata wadjwandza wapvesheye, ngapvo watsona hazi wadjwandza hazi, ngapvo walonizo, e mapesa tsi ngondja shonga, kwatsudjo wafanya, wadjwandza omshahara wo wendjezi, okene baraka tsena wahundre ndrongo wafanye. Ya Rabbi, ngapvo walona ze nationalité, sha kwatsu katsuhondra faida, kwatsudjo ngwafanya udjo ngo hama kwatsina tamba papier. Ya Rabbi, watrine baraka, wala watsona ze nationalité wadjo zandza pvaho, watrine baraka, uwanike ze nationalité. Wadjwandza ze séjour za 10 ans, uwanike. Wadjwandza ze séjour za 1 an, uwanike. Wadjwandza ze récépissé za 6 mois, uwanike. Wadjohandza récépissé même ya 3 mois, uwanike. Wadjohandza wahundre visa, wafanye msafara, wanike visa. Wadjohandza wahundre kodi, wanike. Wadjohandza wahundre permis, wanike. Wadjohandza wafanye msafara, au wafanyile wananya wo msafara, afanyile mwananya, au mdzadze wahe, au mdrumshe wahe, au mdrumme wahe, au mwananya, au mdrumme wahe, au mdru wa famiyi, amfanyile msafara ze ndziya kazitsi, mbuliye ze ndziya, umwaswilishe msafara wahe ukiri yende ho yadjwandza yende. Haina yadjohandza yahundre mariziki mendji, mnike mariziki mendji ya halali, ye ulo harimwa tabu mtole, ye wandzo logement, mnike logement yadjo mfa, yidjo uka yinkuu, ya yenshi ye no wana ne famiyi, tsi bahi logement yidjo uka rahisi, msaidiye, mfacilité, ya Rabbal Alamina. Ye ulo mwade, mtole ze mbwade, ulo na diabète itowe, ulo na cancer utowe, wade uwe, ulo na AVC utowe, ulo na kyste, fibrome zitowe, ulo na mbwade za mindru ya uhitswa, pia haina maradhi, haina mbwade zitowe, ulo na mazetwani yatowe, ulo na mbwade za mazetwani za masibabu zitowe, ye ulo na wade wa roho, ze diabète, ye ulo na ze tension zitowe, ya Rabbal Alamina, upvehe unono na baraka. Sontsi pia urangaliye, urinike za kheri, urisamihe madhambi yahatru, urikubaliye ze ndjema, heze baraka za usiku wa leo wa djumwa. Urisamihe madhambi yahatru, rasiro wadzadze hatru. Haina mdru ulo pvanu ulo na mdzadze wahe na mbaba wahe walo na mo, wasamihe madhambi yahao, wababa hatru wao wasamihe madhambi, wanike rehma na maghfira, wanike unono na umri mwindji na bahati ndjema na kheri, waone ze ndjema zaho wana no wadjuhu ne zilembwe ne zilembwe. Haina ulo na mbaba wahe, mdzadze wahe wafariki, wadjelo makaburini waliyo, wakati unu wo uri watamaniye pvao ye Fatiha, wahundre ze baraka pvao za ye Fatiha, watowe harimwa ze adhabu za kaburini, eka ngwao harimwa adhabu, watriyo harimwa ze neema za kaburini, eka ngwao harimwa ze neema za kaburini, wendjeze ze neema za kaburini, watriyo harimwa ze jardin za mbepvoni. Raure makoko hatru, ro wabaya hatru, ikao uri watamaniya pvao wandjo harimwa ye dua inu. Ya Rabbal Alamina, urikubaliye ze dua, na haina mdru ikao ridjo mtamaniya, au rimtamaniya pvahe yahundre ze baraka zahe dua inu, besho wakati pvanu, hauka yazamba Mtrume صلى الله عليه وسلم: دعاء المؤمن لأخيه المؤمن على ظهر الغيب مستجاب. Haina mdru Islamu yombela mwananya Islamu, utsi yapvo ye dua yoka makubuli, pvatsu ngaridjo mbeleya wo urinike ze kabuli, rombele no watso pvanu pvao uri watamaniye. وعلى هذه النيات فتقبل منا دعاءنا. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم